Universal Friendship Organization UFO na sponsor to by Huyen Lalo Singtam Sangan Sajan Academy gi All Manipur Battalion General Headquarter Chingnung Kok Lingkat Kibagi Chay ko charity mapung pharakpagi kumon thouram pangthokkhre Headquarter asina sidana organization asigi thomi singna sargyaduna Vijing Pural RK Manisana amadi ifuthok pakhang bayekpa firalda organization asigi selot piduna pangthokhiba thouram da headquarter asigi General Secretary Konthokjam Ranjit Maitena haikibada kumjali singmo chamapanga marfutara humdoigi numit asima the organization asigi luching purelna lingkhat piramba battalion asigi kumon thouram asi mapung oina organization asigi apun bagi saktam kaihandana amadi hiana mapanga kakhan hanna bagi pandam amakalodena pangthokpani numit asina member khudimakta luching purelna sinaramba sentha sing ningsing handuna miyam purna khangmena bahona badalodena dharmada yumpham oduna namsin khiba maitai khunai asi dharmada yumpham oduna hawgatmina ba ijat inat singbut Tasin Komjinduna Maitei Puyada Tamamlaba Ariba Maruna Anoba Kontoktuna Kunba Lepa Lagani Hibasi Miam the Kangalasi Hibawa from Sing Fongdoke Amar of the headquarters president who drum Lokona Makata Duna Matamgi a home one amaram oduna Matam Kar Lep Duraba headquarters si kumon thouram ase Pangthok Trabaya Drabathorum Ama Oibana headquarters Sigilari Bamaru Ebatomi Sing Taraduna Pangthok Pathorum Ne Makata Matam Sing the shoe organization Sigilari Central Committee Taraduna Hena Pak Chong Pangthok Nabahonaragani have a walk from Sing Fongdoke. Section Philip Sisalaba Musik Puren Mingwan Panjarabala Lalo Yikai Kumaba Ula Sai Lalo Yikai Kumaba Ikai Kumaba Ula Sai Philip Philip Purma Sai Philip Seriba thouram basi Akoi gi nungsi jarba Ojapurena Sok lising ama samaban marfutra humdoida Sathong biramba Apikpa condition amana Hariba thouram asigi Ojapurena badi Lebak ki firanda Organization asigi firanda Bifam thokpa ikai kunubadu Bimin nanaba Koi hokhraba sei solising mazamapan Mawdahum doi December ki tang kungani panda koi oja lising purena Hodok biramban namit adu koi ngasi je thole Maramatuna akoi jane quarter Chinukona koi kunthani thoirak suba ningsing kumon thouram ase akoi jane quarter Chinukoki thomi singna koi tangai phadana akoi pangthokjari ngasi ma koi pangthoiba the whole Manipur koi makok sanglen kunthani thoi suba koi convention day haina koi pangthok chabani ngasi matung da su koi han oina koi sinikoki laloi thongoi singna pangthok chabani